Mamuna wa nzeru zaukuya chidwi chake sichikhala pa akazi. Chidwi cha mamunamuna chimakhala pa ndalama, kamba koti ndiyo imalimbikitsa moyo masiku ano. Ndikukamba izi kamba koti chidwi cha 99% ya akaziwa chimakhala pa amuna, osati kamba koti ndife opambanayi, koma kamba koti tili ndi kuthekera komathamangisa mafailo nkumapeza ndalama. Choncho chomwe iwo amafuna, to say fact, ndi ndalama. Akaziwa anatichenjerera ife kwambiri kamba kazifowoko zathu zomwe tili nazo kudzera mzilakolako. Timagwira magobo ochuluka, ma risk ochuluka kuyipeza ndalama mopweteka, koma eti chili mwa ife, ndalama yonseyi timangoyipereka mwa ize kwa azimayiwa, iwe nkumakhala opanda kena kalikonse, chibwezi nkumanenepa. Ena akugula ndiwo kumene kuchibwezi, iwo nkukagona ndi njala. Uwu ndiwo umatchedwa ukapolo wa muchikondi. Tisakhale akapolo a zilakolako zathu. Kutenga ngongole kuti ulendo wa ku Joni utheke, kufika ku Joni ndalama ya magoboyi nkumatheranso konko ndachina Sicele, Sibongile, Mahadebe, nkumabwera kumudzi kuno nkuzafikiranso pakhaso pompaja. Awatu ndiye malipiro aotsata zilakolako. Mamuna weniweni amakhala focus pa hustle, kusaka pena paliponse ingapezeke, bola pasakhale pa uchimo. Akazi tikuwafunawa amabwera okha pafupi, kukupatsa moni usakufuna, kukuyimbira mafoni nthawi ndi nthawi, ndipo pamenepa ndipomwe umapanga chisankho from your best ndikukwatira. Umakhala bread wopaka jamu yemwe nyerere zimangomata zokha. Anthuwa nga bizinesi awa, ndipo ndi ma advertiser amphamvu oti kupanda kuwatenga bwino umagula usakufuna malonda awo, ndalama nkumangotha. Tiganize ngati amunamuna, kamba kuti masiku ano chilichonse kuti chiyende, dziwani money it's involved. Akaziwa kuti akulole, dziwani money it's involved. Kuti uyende move pa msewu, voice yako ukalankhula ndi kumveka pamaso pa anzako, olo kuti ukhosomole, othamanga ndi madzi okumwa ndi ambiri ena osawadziwa, kamba kuti money it's involved. Amuna anzanga, tipange focus posaka, osafupa chosavina, osachosa muzopanda pake. Anthu watu sakonda ife, koma kangachepe komwe tili nako. Osamayipatsa ndalama yathu minyama. Ndalama tikamachotsa izikhala ndi mdaliso. Abale, gulani zinthu zoyenera, Mulungu amayikapo mdaliso pa ndalamayo. Nyemba zimachedwesa ulendo, nyemba kudwalitsa, kutsitsitsa mpweya oyipa, kutsekulisa m'mimba, komanso kukupangisa ngati wakhuta usanakhute. Uthenga siuchepa, pangani share uthengawo.